Chipani cha UTM komanso Michael Usi zikuoneka ngati pali kaudani kenakake komanso kabifi kenakake kamene kakuyenda chifukwa chakuti Michael Usi apitiriza kukhadzula ndi kusambwaza atsogoleri a UTM. Dzina langa ndine Sam Mavita ndipo iyi ndi Sam Mavita YouTube channel. Tiyeni tikhale limodzi. Michael Usi yemwe ndi wachiwiri kwa president wa dziko la Malawi wapitiriza kukhadzula ndi kulambwaza atsogoleri a chipani cha UTM mosabisa mawu. Michael Usi yemwenso mbuyomo anali mtsogoleri wa chipani cha UTM anasonkhanitsa anthu ochuluka kwambiri ku nyumba yake ya boma ku Blantyre, ndipo ali kumeneko pocheza ndi anthuwo a Usi anayankhula mokhadzula kuti sapita kukaonekera ku komiti yosungitsa mwambo ku chipani cha UTM. Mawu awa anayankhulidwa chifukwa atsogoleri a chipani cha UTM anamulembera Usi kalata kuti akapezeke kulikulu la chipanichi ku Lilongwe pa 30 December limene ndi Monday lapitali kuti akalandire discipline pa zimene akupanga pomatenga anthu amene akumavala nsalu za UTM m'misonkhano ya Usi pamene iwowa anachoka mchipani cha UTM kalekale. Michael Usi akuzuzulidwa kuti akuchita zoyambisa chisokonezo mchipani cha UTM. Usi akumayankhula kwa anthu ochuluka kwambiri mazana ndipo anthu amene akumasonkhana ku nyumba yawo ku Blantyre kumudi iwowa analankhula ndithu kuti sakupita kukaonekera kulikulu la chipani cha UTM chifukwa chakuti komiti imene ikuwayitanisayi inasankhidwa mosasata malamulo, zimene zikutanthauza kuti Usi sakugwirizana ndi utsogoleri wa UTM umene ulipo panopa. Michael Usi akupitiriza kusokoneza mitu ya anthu pamene anafunsa utsogoleri wa chipani cha UTM kuti atuluse ripoti la mmene chipani cha UTM chinagwirisira ntchito ndalama zachipepeso pa imfa ya mtsogoleri wakale wa chipanichi Dr. Saulos Chilima. Koma izi zasokoneza mitu anthu chifukwa ngati mungakumbukire bwino mwezi wa November Usi anali ndi interview pa TV ndipo anafotokoza okha kuti zonse zokhuza maliro a Chilima iwowa anayendesa limodzi ndi akuluakulu onse a UTM, ndipo ananena okha kuti ndalama zokhuza maliro a Chilima Usi anayendesera limodzi ndi akuluakulu a UTM. Choncho apa Usi awabalalisanso mitu anthu chifukwa chokuti mkuluyo yekha anayankhula momveka bwino kuti anayendesa china chilichonse chokhuza ndi mwambo wa maliro, nkhani yokhuza ndi ndalama. Endi apapa akuyankhulanso kuti akuluakulu atuluse ripoti. Does it mean kuti iyeyo anabwatika phula m'maso anthu kapena iyeyo sakukhulupirira kapena sakukhutisidwa ndi mmene ndalamazi mwina alipo ena ake amene ankamuchita influence mkuluyo, kapena apo ayi nthawi imene anali ku chipanichi alipo ena ake anamuyenda njomba ndi akufuna abwezere? Kaya uko kuweruza kukhale kwa inu m'macomments mukuona motani? Koma ndichachidziwikire kuti Usi awabalalisanso mitu anthu chifukwa chakuti ndizodabwisa kuti pa nthawi ya maliro a Chilima anthu ena osatira UTM amadandaula kuti alibe mayendedwe komanso chakudya, pamene boma linapereka ndalama zokwana 60 miliyoni kwacha ku chipanichi kuti ligwiritse ntchito pa malirowa, ndipo ena anapepesa ndi ndalama zochuluka. Ndiye UTM ikuyenereka ifotokoze mmene ndalamazo zinayendera. Koma pomva nkhaniyi, mneneri wa chipani cha UTM yemwe ndi Felix Njawala walambwazanso Usi ponena kuti iwo ndi odabwa ndi zomwe Usi akumanena, kamba kuti iwo ngati mtsogoleri wa chipanichi mu nthawi yawo ndiwo amene amavomereza kagwiritsidwe ntchito ka ndalamazi, ndipo ndiwo amene akuyenereka kufotokoza bwino mmene ndalamazi zinagwirira ntchito. Choncho ngati ndalamazi zinabedwa ndiye kuti Michael Usi anaba nawo monga mtsogoleri wa UTM mu nthawi yawo. Apa nkhondoyi zikuoneka kuti ivuta, ndipo anthuwa zikuoneka kuti sakusiyirana pabwinobwino, zikuoneka kuti anthuwa sasiyana mophweka ndi mmene ife timaganizira. Koma nditafunsa bwanji inuyo omvera maganizo anu mukutipo bwanji? Mukukhulupirira kuti Michael Usi
ndi chipani chake cha UTM zitha bwino. Nanga mukukhulupirira kuti Michael Usi ndikoyenera kuti azipitirira kugwiritsa ntchito makaka a chipani chake chakale cha UTM m'misonkhano yake? Mukukhulupirira kuti Michael Usi akuyenereka kumakumba usogoleri umene ulipo panopa, kapena mukukhulupirira kuti Michael Usi amayenera kuti avomereze kuti usogoleri siuli m'manja mwake, amayenera kuti avomereze kuti usogoleri unasintha, unachoka m'manja mwake? Takhala tikufotokoza m'mavideos ochuluka amene takhala tikukamba m'mbuyomo okhuzana ndi Michael Usi komanso chipani chake cha UTM. Koma nkhani mukuiona motani? Nkhani ngati iyi tayitambasulanso bwino pa channel china chimene tikuchitcha kuti Kulinji, chimene tikhale tikumafotokoza ma updates osiyanasiyana nthawi ndi nthawi. Bwanji nditakupemphani kuti mukachite subscribe kumeneko kugwiritsa ntchito ka icon kamene kali pa screen, ka image kaineko kameneko tankagundani kameneko, mukachita subscribe kumeneko ku Kulinji TV. Ndipo ndipemphe kuti mavideo awiri amene ali pa screen ndi apa channel chino please aonereni. Mavita here, see you in the next video.